C'est ainsi que les hommes naissent, vivent et disparaissent en prenant avec les cieux de funestes engagements. Leurs mains caressent et déchirent, rendent la peau si douce qu'on y plonge facilement des lances et des épées. Rien ne les effraie, sinon leur propre mort. Leurs doigts sont plus courts que ceux des grands singes, leurs ongles moins tranchants que ceux des petits chiens. Pourtant, ils avilisent bêtes et prairies. Ils prennent les rivières, les arbres et les ruines du vieux monde. Ils prennent, oui, avec une avidité de nouveau-né et une violence de Dieu malade. Ils posent les yeux sur un carré d'ombre, et par ce regard, l'ombre leur appartient, et le soleil leur doit sa lumière et sa chaleur. Ils se nourrissent des légendes qui font la terre ronde et trouée, le ciel bleu et fauve. Ils construisent des villes géantes pour des vies minuscules, et la haine de cette petitesse les pousse à toutes les grandeurs. En amour, ils ne comprennent rien aux secousses du cœur et du sexe. Ils tentent de les apaiser, leurs forces sont fragiles, leurs corps mal préparés aux tempêtes des sentiments. Ils ont trouvé un langage pour tout dire. Avec ce trésor, ils s'épuisent à convaincre qu'ils sont les chefs, les puissants, les vainqueurs. Qu'importe qu'ils violent des femmes, des enfants, des frères ou des inconnus. Qu'importe qu'ils vident des océans et remplissent des charniers. Tout est voué à finir dans un livre, un musée, une salle de classe. Tout sera transformé en statue, en compétition, en documentaire. Alors, qu'importe qu'ils incendient des bibliothèques, des villages et des pays entiers, qu'ils martyrisent ceux qu'ils aiment, il faut, pour vaincre, tout brûler et regarder les flammes monter au-dessus des forêts jusqu'à ce qu'elles forment, sous l'orbre des nuages, de grandes lettres illisibles. Qu'importe qu'ils passent sur cette terre plus vite qu'un arbre, une maison, une tortue ou un rivage. Ils sont si beaux avec leurs yeux pleins d'amour et leurs mains pleines de sang. Ils sont si beaux avec leur corps comme des brindilles. Ils se tiennent droits, ils imitent les falaises, ils se croient montagnes ou sommets. Ils sont si beaux dans leur soif, capables de tarir les sources les plus anciennes. Ils sont si beaux dans la timidité du premier baiser. Cela ne dure qu'une seconde, mais après ils ne seront plus jamais grands. Oui, c'est ainsi que les hommes naissent, vivent et disparaissent. Au milieu de cette foule aveugle, titubante, certains comprennent les choses cachées. Ils devinent, en silence, les grands tremblements du corps, les affaissements soudains du sang. Ils possèdent le don, la force. Ils se mêlent aux autres et les soignent, les apaisent. Ils ressemblent à des hommes et des femmes, mais ils portent en eux des décennies de douleur et de joie. Ils connaissent le feu, ils l'ont en eux, ils maîtrisent les flammes. Comme des chiens de berger autour d'un troupeau affolé par l'orage, ces gens-là s'approchent d'un corps et immédiatement le corps parle avec eux, s'exprime. Ils entendent, écoutent, répondent, ils guérissent. Dans un fond de ferme, près d'un lit sale, à côté d'un berceau cassé, ils guérissent. Voilà, on les appelle pour cela. Mais c'est bien d'autre chose que nous ne comprenons pas. Ils ont appris très tôt la langue des choses cachées.